non kevangji Karbi Sengkan Kimi arni nelitum asave same rong aphan ning kerung ponji, rong ariso ejang atum aphan ning kerung ponji pu pen nelitum Karbi Sengkan Kimi arni sport chobi ponnang pu, elomso apor same sport chobi ponnang pu nelitum chingvai pensi nelitum cheparailo. Labangso cheparai det pen aphi nelitum 23 arni abangke, 23 January arni abangke nelitum MLA hem same damlo. Asave same nangrapdun ningsa, ning kangsam pen pusi nelitum damlo. Laso pen alangli nangchechak dunlo, 27 January arni le vangnon, adap vangnon, athot hastro dapsi do-an same nangmathadunpo pusi. Laso nangkachechak dun ateng pensi nelitum pini vanglo, rong pen vanglo, amatsi laso kevang ahut neliphan nangkipu abang isi ning oilaklo, labangke alam abangke lapu-anlo je nangke BJP amonit kali, BJP amonit kali, lapen nangke Socheng Youth Forum amonit, nangke pherangke ta kali, BJP amonit ta kali, Socheng Youth Forum atum alongsi nangke kam keklemdun. Apot Socheng Youth Forum lapen BJP amonit kali atum anke nehem vangri. Lapen nang ta pini abangke nehem vangri, nangke BJP amonit kali, lapen Socheng Youth Forum amonit apotsi nangke pini abangke nehem vangri, lapen nangtum bang ko-an ma BJP amonit kali, lapen Socheng Youth Forum amonit atum anke pini abangke nehem vangri pu laso nangkipu. Amat neliphan same nang non amat thura nehem pen damoi pu amatsi neli bang thakdunlo, kopi apot midi pu neli kopi ne kechokche do ma, so-anlo amat ne bang nang kopi pusi nang Socheng Youth Forum atum along nang kam cherapdunlo. Pi akam si nang Socheng Youth Forum atum along kam cherapdunlo, nang pisi latum along party dunlo pusi nephan nangpulo. Amat neke as a media hoi pen alangtum nang ne program do jat along ke nangchohang ponpo. Amatsi neli abangke dun nangkoklo pu. Neli ke amuk BJP aphan ta support ji pupe, amuk Socheng Youth Forum